Икӗ специальноҫ, 39 хутшӑнакан. Паян электромеханика колледжӗнче WorldSkills фестивалӗн ӑмӑртӑвӗсем пуҫланчӗҫ. Кунта ҫӗнтерекенсем 5-мӗш наци чемпионачӗн финалне хутшӑнӗҫ. Шкулта вӗреннӗ чухне хими саккунӗсене ӑша хывмарӑм пулсан, малалла ку енӗпе аталану пулмасть, теҫҫӗ ӑмӑртӑва пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем. Дмитрий Менделеев уҫнӑ таблицӑри элементсен ячӗсене, вырӑнӗсене, уйрӑмлӑхӗсене пӗлни ҫеҫ ҫителӗксӗр кунта. Паян ӑмӑртӑва хутшӑнакансен 3 сехет хушшинче хими анализне тумалла пулчӗ. Это задание по определению. Ҫак задани апат-ҫимӗҫ йӳҫӗлӗхне палӑртассипе ҫыхӑннӑ. Хальхинче панулми сӗткенне тӗпчетпӗр. Кунта ӗҫлекен лаборантӑн пур енлӗ пултарулӑхне курма пулать. Задани вӑрах мар пулин те темиҫе тапхӑртан тӑрать: пробӑсене суйласси, оборудовани хатӗрлесси тата тӗрӗс пӗтӗмлетӳ тӑвасси. Ҫумри аудиторире электроника ӑстисем пухӑннӑ. Ку тупӑшӑва 15 ҫамрӑк хутшӑнать. Чемпионат заданийӗсем пӗтӗм ҫӗрте пӗр пеккине шута илсе кунта мӗн ӗҫленине калама юрамасть. Отборочные и Регионсенче иртекен ӑмӑртусем наци чемпионатӗнчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Танлаштарсан, ӑна тӗнче чемпионачӗпе те пӗр пек теме пулать. Ҫавӑнпа та ҫак ӑмӑртусене чемпионата хатӗрлени тесе калама пулать. Ҫӗнтерӳҫӗсене ака уйӑхӗн 4-мӗшӗччен палӑртмалла. Хими анализӗ уйрӑмран 8 ҫынна, электроникӑран 4 ҫынна суйласа илӗҫ. Вӗсем ҫӗршыв ӑмӑртӑвӗн финалне хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.